Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope someone bhal thakibo kina. So, bishi manu aro lucky draw laga, Tune Music Store lucky draw laga na update dibi aro kita result hobo kina bishi manu moike message kuri ase aro first te loa khan bi tan rukhibo napare kina thaka tahan message kuri ase. So, etu para amount date to this month date 24 Thursday te hobo kina janai di ase. Time te kiman baji te hobo, piche te moi aro puncha time te update di dibo time la to, aro etu to live telecast hobo kina janai di ase. Aro ticket la bi kiman manu khan para ticket te kiman sell hoise koa para, ticket te mono te 490 enika sell hoi kena ase, aro 310 ena bachi kena ase. To etu para apni khan ticket noloi kena thakishe koile to loi dibi, aro loi kena thakishe koile bi apni la friends khan kunba noloi kena thakishe koile tahan ke share kuri dibi, aro apni etu channel te notun thakishe koile to subscribe kuri dibi aro share kuri dibi, aro apni kun moi la video sai ase, apni la friends khan, apni la ghor manu kunba music te interest ase koile to tahan ke etu video tahan ke bi share kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro kun manu to ticket phunchibole time te lobo koina thaka khan bi thake na, phunchibole time etu draw kuribole time te loi lobo ena koa manu bi ase. To etu para apni ena bhabna kuri thakishe koile to ticket to eni advance para loi lobi, aro parishe koile to apni khan jaldi jaldi loi kena jaishe koile to bhal hobo koina janai di ase. Aro etu draw to kita kote kuribole ase koile to ami khan etu Tune Music Store, Purana Bazar, Daily Market te hobo koina janai di ase. Aro apni first time, aro ekbar koi di ase, first time etu channel te ase koile to share kuri dibi aro subscribe kuri dibi koina ase. Aro ticket to moikhan 1 to 800 banai na ase, 7 to 800 la to khatam hoi jaise de. To 1 para loi kena 700 la bithor te ase. Apni khan ke description te moikhan link, number dibo, apni khan tate para jai kena apni khan etu la ticket la hisab te apni khan contact kuribo pare. Aro ekbar apni khan ke remind kuri dibo, first time bi thakibo pare etu para. First to bronze laga drum ase, second to trans acoustic guitar ase, third to Yamaha la keyboard ase, aro consolation charta guitar thakibo Black Pearl laga, aro ekta ukulele, last fifth consolation to ukulele. Tate add kura na hoile moikhan eni extra hali di kena ase koina janai di ase. And thank you so much, kun time la na moi la video sai di, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.